Чир-чӗр алхаснӑ вӑхӑтра аслисемпе танах кӗҫӗн ӳсӗмрисен сывлӑхне те сыхламаллине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре те ачасене те сыхлӑх эмелне яма пуҫлӗҫ. Региона вакцина кӳрсе килнӗ те ӗнтӗ. Пӗтӗмпе республикӑна 960 доза «Спутник-М» вакцина илсе ҫитернӗ. «Спутник-V» вакцинӑн ачасем валли ҫӑмӑллатнӑ тӗслӗхӗ ку. Асӑннӑ сыхлӑх эмелӗпе 12 ҫултан пуҫласа 17 ҫула ҫитнӗ ачасен сывлӑхне ҫирӗплетӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, сыхлӑх эмелне яртарма ашшӗ-амӑшӗ ирӗк паракан ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусать. Унсӑр пуҫне вакцина тутарма заявлени ҫырать, палӑртрӗҫ Сывлӑх сыхлавӗн министерстви йӗркеленӗ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче. 15 ҫул тултарнӑ ачасем вара хӑйсен ирӗкӗпе прививка тума пултараҫҫӗ. Сыхлӑх эмелне тутариччен шкул ачисен сывлӑхне терапевт тӗрӗслӗ. Енчен те ачан аллерги е шала кайнӑ чирсем пулсан сыхлӑх эмелне яртарма хушмаҫҫӗ. Ачасен сывлӑхӗ черчен пулнӑ май вакцина хыҫҫӑн сывлӑха тимлӗх уйӑрма сӗнеҫҫӗ. Сыхлӑх эмелӗ хыҫҫӑн хул пуҫҫине йӗпетме юрамасть, чылай вӑхӑт уҫӑлса ҫӳремелле, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем.